Itegura gukina neza cyane ariya. Attention, Ebere. Arsenal imbere sama, attention Ebere Chieze. Bamwita Ebere Chieze. Hat-trick. Declan Rice ati n'uyu nguyu mumwubahe. Declan Rice ati n'uyu nguyu mumuhe icyubahiro akwiye. Declan Rice ati nguyu ni mumuhe indabo ze. Frank Thomas ati kuki mu Tanzania Ebere Chieze mujya kunzanira abana nk'abazavi Simon munyiba Morgan Gibbs White Anthony ariko igisubizo ya Ebere Chieze. Dore pase kuva za Meshere mu Bubiligi, pase kuva za Buruseli, pase za Flying Belgian Red Devil. Nyuma yo gucenga garaguza gatije Diop Teuti Spence. Mikel Arteta ati namwatse mureba. Bwira Pep Guardiola ati namuguze murya neza. Bwira Nesrot ati namuguze mwishimira ba Isaac. Nimuhame hamwe mbavuture. Shimwe Ebere Chieze atanga ubutumwa kwa City. Icya kabiri atanga ubutumwa kwa Liverpool. Icya gatatu ateguza Chelsea. Avuga ati mwitondera Samu Hatri. Ebere Chieze Drunken Master. Ebere Oruchi. Uyu musore kubisekuruza Nigeria ni akomoka. Ariko akamumwongereza akavugire ku itara. Kimwe, bibiri, bitatu, bine. Arsenal igaraguza gati Spurs. Bayikaze muri National Derby. Frank Thomas. Arsenal. Move it on ikipe ya Arsenal. Arsenal itanga ubutumwa kwa Liverpool. Arsenal igenda icenga yararika shwanyaguza Spurs. Hejuru Chuchum titiza Tottenham Spurs irangiza akazi. Arsenal bine Spurs kimwe. Attention imbere zamuwe. Attention Tottenham koze ibiki. Arsenal. Ebere Chieze tatu. Magic. Bayita Arsenal. Ngo mutoza Frank Thomas kuri shikareta ari kurya kanja nk'ibirura. Ngo azanye uwitwa Xavi Simon kwetesha umwite Gordon Kuris cyangwa se Gordon Boy. Ariko uwitwa Ebere Chieze Ebere Oruchi aravuga ati dore pase zo mu bitabo, pase k'isuku umugani w'Abaswahili, pase sukari, pase smooth, pase kutoka ndani Dutchman. Ari mu Dutchman ni mubi cyane. Frank Dutchman Juliet Timber David Norman tanga passe horizontale, passe magique ariya. Ebere Chieze Ebere Oruchi tsinda igitego cya gatatu muri Premier League. Vundereza amahagurutsa abafana abwira Man City ati mwarakoze. Liverpool ati murakabyara. Atakazi reka tugakore twubwacu nibinanirana tumanika amaboko. Ariko Arsenal n'ingabo ziri ku rugamba zemye, n'ingabo zitaneshwa, n'ingabo zambariye urugamba. Mu gihe abandi bari mu ncocero, Arsenal yambaye ikuzo n'icyubahiro. Ebere Chieze kora double, kora press. Uyu musore agaragaza impamvu yasenye Arsenal, impamvu Tottenham yahiteye umugongo. Bati nimufatika. Ouverture du pied intérieur à gauche extra magique. Hagurutsa Mikel Arteta titiza Emirates Stadium. Shira stade yose Mubic.
hejuru Arsenal Duncan Master b'umucunguzi animateur doja yeka ku mugongo mener doja yitwara ku bitugu Arsenal 3 Tottenham Hotspur ubusa mwakose rwose attention kora Gaisa Richarlison Diandra Tottenham urekuramo kimwe Magic FM. bamwita Richarlison Diandra de Brazilian Samba Boy nubwo batsinzwe 3 ariko atsinze igitego cya sezo tsinze igitego cyo mu bitabo tsinze igitego cy'ababreziliye iki ni igitabo Brezile baracyapurika abanyabrezile nta munyamahanga wakwipima ibintu by'ababreziliye bamwita Richarlison Diandra de mwabana umwe Kwariko Martin Zubimendi Ibanez Kwariko atakaza umupira atera atakira neza umukinnyi wa Spurs Richarlison Diandra rekuramo igitego cya 5 iyi sezo ariko nicyo mu bitabo mwabana umwe shira Spurs mu bicu titiza amaseno abafana bakwishimira igitego nubwo kidatanga intsinzi Tottenham kimwe Arsenal 3 Yesu Samora passe neza cyane Leandro Trossard cenga neza babiri byenje goal scorer sureka passe attention passe za triangle hindura neza cyane Arsenal yagateye agapiriri ku karyoshya neza Duncan Master Eberesheze isho no gonora Spurs we Magic. Bayita seno iki gikombe cyaherukaga mu bindi cyara nyamara kiratayo iki gikombe menya cyarasengewe iki gikombe menya abadebutayo barasubijwe iki gikombe abanyamasengesho mu byumba menya umugisha waramanutse menya abamarayika baramaze gusinyisha kwa marayika murinzi menya Mwenyezi Mungu yaramaze kohereza ijambo ry'isezerano Arsenal menya igihe kigeze menya Mose yaramaze kwambutsa abanyayisiraheli Arsenal nayo yakira umugisha bamwita Beresheze Aruchi Bereshi Eze Oruchi mwita Duncan Master passe smooth passe sukari passe kisu passe zo mu bitabo zitanga ibisubizo Tottenham yigishwa umupira Tottenham bayibutsa ko ari ntoya cyane ari umwana ugomba gukubitwa nk'ingoma z'abaporoso we rekura Katyusha rekura urutambi inkotanyi cyane Beresheze rekuramo igitego cya kabiri cya Arsenal Stade Mireti yose mu bicu hejuru n'ikipe ya Arsenal cucuma Beresheze abwira abafana ati kunda Arsenal 2 Tottenham ubusa attention reka turasunika passe neza cyane imbere za Mari attention contrôle neza Bergjan Redefo attention Arsenal Bergjan Redefo Leandro Trossard déposamo
Leandro Trossard reba neza cyane defense yagaze Mambata reba neza cyane defense yagaze Burayo defense yagaze Boapel defense yagaze isinziriye ku manywa y'ihangu ya Christian Romero Gabriel Kuti ndetse na Kevin Danso Gentro Giant cyangwa se Bikeve na Mickey Van de Ven arangije kontrole neza Maria Beza yere ku rukundo kontrole gauche na kiryo bebe arangije neza cyane ahindukira n'imoso areba uwitwa Gugiri arimo Vicario aramubwira ati pasi yo mu bitabo iyi pasi yo kubwa Pere iyi pasi yo kubwa Romario iyi pasi yo kubwa Xavi n'Abapiriro itewe n'uwitwa Mikel Merino Zazon bamwita iri filozofa mwita filozof afite ubwenge buteye ubwoba maze Tottenham bayigisha umupira Arsenal Mubic na Arsenal titizamo vunderezamo Arsenal kimwe Spurs ubusa Magic. yitwa Leandro Trossard usore w'umubirigi yakira pase y'ubwenge bukomeye cyane kabisa iturutse kuri Mikel Merino funga umupira na katsitsi no arabanza arahindukira ukizamuri hagaze abadefanseri bose basigaye ku myaka ya 30 y'amavuko kuko avutse ku itariki enye z'ukwezi kwa 12 avutse yitwa Mashimelen mu gihugu cy'ububirigi arababwira tuko byakunda kose metero 1 na santimetero 72 ibitego narabitsinze narabacengaguye n'umwaka ushize abwira ikipe ya Tottenham ati ntago byakunda kabisa imyaka ibaye myinshi mutadutsinda imyaka ibaye myinshi mutadutsindira kuri iki kibuga ibyo mwapanga byose mupanga ibindi ibijyanye n'amanota 3 moya musizeho rwose moyeke mutuze Arsenal kimwe Spurs ubusa n'ibindi biracyaza cyane